Iinkqubo zesebe likarhulumente wePhondo iEastern Cape uDRDAR zifaka igxalaba kumashishini ezolimo, ingakumbi awabantu abantsundu aboxuthelwa umhlaba ngorhulumente bengcinezelo. Oku sikwenzela ukuqinisekisa ukuba ilungelo labo lokuvelisa ezolimo bayalisebenzisa ukuze babe nobomi obungcono. Yiba nathi xa sibhiyozela inyanga yeNkululeko ngokumamela aMafama ethetha ngeli lungelo. Ilungelo onalo loba ngumfama lithetha ukuthini kuwe? Ummangaliso. Into emnandi kakhulu ebomini bam. From 1994 people can get funds. Thina into sasiyazi uba umuntu omnyama umsebenzi wakhe ukuba ngumqeshwa wasefama. Ukuphila ngokuzenzela. Sizibone nathi singabantu. Into yomhlaba yeyona nto ebesiyilwela. Sithanda into enye urhulumente ukuzoya kwakhe singomama bangamakhosikazi. I-farming into yonke sizaba exposed kwizinto ezininzi. Sizaba nee-opportunities ebengakhange babe nazo bona. I-opportunities zethu ngazifani nezaza ngokuqala, so sikwazile ukuthatha siu-exportele eVietnam. Ngenxa yomgaqo-siseko wethu onika abantu boMzantsi Afrika amalungelo, siyakusoloko sinceda abantu ngeenkqubo zethu. Ukufumana ezi nkqubo sindwendwele ku-ofisi yethu ekufutshane nawe okanye usitsalele ku-0800 203025. Silandele kuFacebook, Twitter nakuYouTube #freedom to farm.